Kabayatan na ng rugin ti rehabilitasyon ti narba paset ti Baguio-Bontoc sadiay or Baguio-Bontoc Road sadiay barangay Caliking, Atok, Benguet. Impakaamo ti Department of Public Works and Highways ti thoroughfare ket maysa a lane a kalsada nga daan iti stop and go traffic scheme iti Makatawen. Iti Facebook post ti DPWH, binili ni Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ti DPWH Cordillera Region iti panangikabilda kadag iti early warning devices para iti kinatalged dagiti motorista ken commuters kabayatan ti Pannakatarimaan daytoy. Maipalagip a nadadael ti paset ti kalsada gapu iti nagsasaruno a Baguio iti July 2025. Kabayatan na, duwamat nga opisyal, manipod iti DPWH Cordillera tinaikat iti posisyon da, kalpasan anatay ti maysa a siklista, iti aksidente iti igid tinadadaal a kalsada sa Jaybukella, Trinidad, Benguet. No paisaan anang ipay iti kanayunan nga impormasyon ken komento ti DPWH or DPWH Regional Office ti Cordillera. Imbilin mat ni President Ferdinand Marcos Jr. kadagiti ahensya ti gobyerno asiguraduenda asong batan dagiti opisyal a mangbaybay a iti trabaho da ti anyaman a resulta ti aramid da nang runa no kinatalged ti publiko ti maisakripisyo.